Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára ze Rohingya bái ókkol keén asó? Acá gorí onorá ze zeéñtte asó bála asó. Alhamdulillah, añára dua gorí bála así. Toi ze Rohingya Knowledge Point channel or torfóttu añí Aktor Hossain onorá lagó noya update software loi aigiyí goi. Ze update software loi aiyé Rohingya keyboard or uore. Bái boin ókkol, onorá beggúne zano Rohingya keyboard version 1.0 ibáre 13 tarík January 2019 or mazé first time release gorá giyé. Kintu first time release óibar mazé kissú problem ókkol accíl ar kissú homi ókkol accíl. Toi ze homi ókkol accíl ar problem ókkol accíl, inore Rohingya keyboard version 2.0 or mazé solve gorá giyé, aró noya noya feature ókkol add gorá giyé. Toi aijjar video r mazé onoráre software ibár babote deháiyum. Onoráttu zodi Rohingya keyboard version 2.0 ibár mazé ki ki update ókkol óiye, ki ki problem ókkol solve gorá giyé, yián zainto mone hoódde óile video ar tani tani no saiyóre cúruttu lóti ahéri foijjonto saiba. Ar one zodi ehóno Rohingya Knowledge Point channel ibáre subscribe no goró de óile subscribe gorí rakó, ar dhákottu bell icon asé de ibáre sibi do. Tóile aiyó bái, video cúru gorí. Play Store r mazé onoráttu Rohingya keyboard version 1.0 zibá one ehón estemal gorór, ibáre update diya foribó Play Store ot góliyóre. Ar zodi onorá añár video noya first time soódde óile, onorá yó Play Store ottu góliyóre Rohingya keyboard buli search goillé, ei Rohingya keyboard version 2.0 onorá ibá faiba. Okay, tóile añí Rohingya keyboard version 2.0 ibáre añí already download gorí raikki. Toi software gán tóile añí kúli onorá dahái Rohingya keyboard version 2.0 ibár mazé ki ki add gorá giyé ar ki ki problem ókkol solve gorá giyé de yián. Okay, tóile añí Rohingya keyboard software gán kúli. Rohingya keyboard version 1.0 r last video mazé onorá beggúnore dahái di, Rohingya keyboard tán keéngori enable goríbo, keéngori choose goríbo. Toi añí onorá er mazé abbar gorí noya gorí dahái, kiyólla buli hoilé ehón añí Rohingya keyboard tán test goríbar mazé añáttu iín kúli kúli onorá dahái dibo de buli re. Tóile añí first Rohingya keyboard tán enable gorí di. Rohingya keyboard tán enable gorí di. Baade ki goijjum? Rohingya keyboard tánore choose gorí diyum. Rohingya keyboard, okay, Rohingya keyboard tán. Rohingya keyboard ore choose gorí diyum. Tóile ebela añár Rohingya keyboard or mazé ki problem solve goijjé de dahái buli re, onorá añí er mazé setting button asé de, ibár mazé loi zaiyum onoráre, okay? Setting button or mazé asé, mazé onorá ekkán interface asé, interface or mazé ottu Play Store r mazé leká asé de ki, version 2.0, one ehón estemal gorí de version 2.0, ar choose theme, one theme ókkol choose gorí fariba, ar vibrate on key press, one zette keyboard loi lekíba, ette keyboard ibá sibar fáñti fáñti vibrate óibo, mane háfibo. Ar er mazé sound on key press, one zodi Rohingya keyboard loi hono ekkán fonná otóba hono uggwá word lekór óile, lekíbar somot uggwá awaz óibo. Ibá awaz or function e de ibá. Okay, tóile añára ehón Rohingya keyboard ziyán enable de choose goijjí, yián añára onorá ekkán asé test gorí dahái, yar mazé age ekkán ziyán problem accíl, uforor problem, ziyán naki Rohingya lekíbar somot mazottu uggwá space fori zaitó goi, te space ibá yián asé né naki nai, onorá dahái ekkán. Okay, te yián de añárar Rohingya keyboard, okay? Te Rohingya keyboard or mazé añí onorá dahái. Age ki problem accíl? Ekkán space problem, okay? Space problem yián ebar mazé solve óiye naki no óiye, onorá sai farer er mazé, er mazé a, ufor, u. Age ze a do uforor mazé ziyán space accíl, space yiánore ei Rohingya keyboard version 2.0 yiánor mazé solve gorá giyé, okay? Te baade ar kissú maincé request goijjíl ki, Arabic zibá question mark asé, Arabic question mark ibá add gorá giyé. Onorá Arabic question mark hontú faiba hoilé, amar shift key asé de, shift key mazé zaile mottor er mazé Arabic question mark ibá fai zaiba goi. Okay? Ine de zin problem accíl, problem ine solve gorá giyé de. Okay? Te next, yar mazé ekkán beci cool, beci fantastic, beci awesome ekkán function ki buli hoilé, yar mazé choose theme. One Rohingya keyboard version 2.0 yiánor mazé 20 dhoilla theme estemal gorí fariba. Theme mane ki buli hoilé, yar mazé onorá dahái theme hoóde, one ehón zibá Rohingya keyboard or yián dekór rong, hala dekór ba dhola dekór rong, inore bodolibolla ekkán system theme óiye de. Te one hondilla hondilla theme ókkol choose gorí fariba, yiántu sibile dahá zaiba. Choose theme mazé ibá mariba. Choose theme mazé select goille mottor yar mazé bout dhoilla theme ókkol aiccé. Te theme entu one hondilla, honnán select goriba, onottu honnán suitable, onottu honnán bála lage, yián entu one select gori fariba. Te ehón default asé de yián óiye de hala de dhola. Te onottu mone hoó de flat black. Flat black yián dile hondilla óiye de onorá dahái. Theme án change gori baade onor keyboard ta hondilla lage de, hondilla saite hondilla lage de, test goribolla buli re, yar mazé ekkán function di rakí. Test Rohingya keyboard, yar mazé siba marile mottor onor keyboard tán test gori fariba. Te ehón añí ziyán flat black choose goijjí, yián hondilla, saite hondilla onorá dahái. Okay, yián óiye de flat black, completely hala. Rohingya keyboard, oto Rohingya fonná yó hoó de, illa dahá za de illa hala. Okay, next arekkán theme sai. Arekkán theme óiye de flat green. Yiánor mazé siba maille hondilla, añárar keyboard or rong hondilla zaibo, completely green, ekbar háil. Okay? Te ekbar háil dahá zar, okay? The next, ekkán theme change gorí dahái, black and white. Black and white or mazé dile, ei fonnagín dol ói zaibogói, ar zin ki asé, ki gín hala ói zaibogói. Yián óilde ekkán theme. Ar next, golden yellow. Golden yellow hoódde yiánor mazé siba maille hondilla óibo. Tuáñr text gín dol tákibo, kintu tuáñr background ziyán asé, ki background, yián óilde golden ói zaibogói. Toi main óilde ere zetodilla theme asé, onorá beggín añí ekkán ekkán gorí daháiyum, kintu main depend goré de tuáñrttú hon theme cúndor lage. Onottú ze theme cúndor lage, yián be basi one choose gorí bade. Kintu one ekkán jinis kiyal goijjó no, Rohingya keyboard version 1.0 mazé ei function kintu no asíla. Te inore onorá request gorí, onorá beggíne request goijjó ze añáttu add gorá giyé. Te endilla aró onorá aró beci beci request goríba, onorá zodi request no goró de óile añí onorálla ki ki diya fariba, hoi no faijjum. Ítalla bóli onorá hámica añáre suggest gorí tákiba, hon keyboard or mazé hon lega foribo, hon mazé ki problem óiye, onorá estemal goró, onorá be hoi fariba bála gorí, hon mazé ki problem óiye yián. Kintu añár mobile or mazé añí estemal gorír, añár mobile or mazé beggín ham gorér, añár mobile or mazé cúndor keyboard tana ham gorér, kintu onor mobile or mazé hondilla problem gorér, yián zodi one hoó de óile añí no zanim. Ítalla bóli onorá aró cúndor gorí feedback diba, onor keyboard yián mazé endilla problem óiye, yián solve goron sa. Endilla hoó de one hoó de óile añí kintu try goijjum. Okay, ehón version 2.0 release goijjí, muúntu aró Rohingya keyboard version 3.0, aró endilla endilla next zaibo. Okay, yián hono stop ói no zagói, muúntu update ói tákibo. Okay, toi añára oinno arekká next theme sai. Ehón sai de ki golden yellow, golden yellow bade cute girl one. Te cute girl one onorá ekkán naughty feel goríba mala kene, uggwá maiyafuar photo. Kintu yián diya giyé ekkán moksud asé. Kiyólla bóli hoilé, añárar Rohingya keyboard yián hono bana morot fuainde estemal goré de no, ere bútore maiyafuainde estemal goré. Bout maiyafuain ókkole añáre WhatsApp ottu contact gorí aiccé, "Mastor sáb, tuáñr Rohingya keyboard yián añí no farir, yián ekká dahái do, yiánor mazé endilla maiyafuaindor photo dile gom óibo," endilla bóli hoi, era toi maiyafuaindor photo diya giyé diya. Okay? Te endilla maiyafuaindor photo hoán tinnán diya giyé, cute girl two, okay, onorá sai faro er mazé, cute girl two and cute girl three, next theme, er mazé yián tin nombor theme. Baade morning glory, morning glory onorá er mazé sai faro hoto cúndor, añárar Rohingya hotá mazé hoó de omoroni ful, ei ibá omoroni ful. Omoroni ful sailé onoráttu Arkanor monot fore fán, Arkanor ador yián, Arkanor yali uçé fán onorálla, e Rohingya keyboard yiánor mazé omoroni ful ín diya giyé diya. Toi bana hono omoroni ful no, aró di, melastomia flower, melastomia flower de ibá futki ful ó, futki ful. Ar bout maincé zane, hala hañsar mazé fuçe, baade rasta hañsar mazé fuçe, futki ful. Bout manúic zin niki Europe giyói, America giyói, endilla Canada giyói, endilla aró bidec ókkolor mazé giyói, ítara ehóno futki ful hono no dekér. Arkanor yali uçí bolla, Arkanor fonna, Arkanor ador, Arkanor muhabbot, ín onorar dilor mazé tákibolla bóli re, e Arkanor zin cúna haço jinis ókkol asé, ínore Rohingya keyboard or mazé add gorá zar diya. Toi er mazé cows, cows goru ókkol, zin añára beggúne zani horanor time or mazé, goru ókkol faní háite zaito, ar kua accíl, foóir accíl, te ín sailé onoráttu Arkanor monot fore fán, ín diya giyé de theme ókkol. Te main hotá óilde onoráttu zodi añí di de theme ín gom no lage de hoilé one asé de er bútottu, 20 or bútottu ze hono ekkán choose gorí fariba. Kintu añí onoráre ere zin theme ókkol di, e theme ín ere beggín Arkanor bútottu, Arkanor jinis, zin Arkanor toiyari jinis ókkol, ín ere ere di diya. Kiyólla bóli hoilé, añára Rohingya fonna ibar fáñti fáñti, añára Rohingya culture, Rohingya zaga ziyán asé, Rohingya táke de zaga, yíanor beggúnor memory ókkol tákon zoruri ítalla bóli hoilé. Te mazé ekkán di fishing boat. Fishing boat de ekkán no, yían, ki fishing boat no. Baade next theme óilde BTD welcome sign. Tar mani Busidong welcome sign. Zetará niki Busidong bái enekkol asó, onorálla beci kúcir hóbor ekkán, select no óiyo. BTD welcome. Okay, Busidong welcome gate. Te onorá zetará bái enekkol Busidong asó, onorálla beci kúcir hóbor, onorá ziyán awang gate asé, yían ore ere Rohingya keyboard yíanor mazé add gorá giyé. Te onorá saiyóre kúci óibo bóli acá gorí. Ar next, Monto gate. Bála Busidong bái enekkol, Monto zetará bái enekkol asé, onorá kintu keyboard or background change gorí fariba, Montor ziyán welcome gate asé, ei yían diyé de. Okay? Ar dhoilla bodhoilla diya giyé, zin Arkanor ekkán sriti, Arkanor ekkán memory, zin asé, ín beggín ere add goijjí. Ar muúntu aró bout add goijjum. Kintu ekkán time laibo, onoráttu yían ekkán wait gorá foribo. Aró onoráre aró bout dhoilla ere function ókkol diya zaibo, zen niki onor customize, Ehón añí di de, ehón din kuri roilla, onora ere theme dekór, bana theme, iín be onora ere choose gori fadde. Onora zodi next, aró zodi Rohingya keyboard ibar support gora hoile, aró dhoilla dhoilla function ókkol diya zaibo, zen niki tuñí nize baze tuáñr ze honó ekkán photo, inle tuáñr gallery ttu, tuáñr camera ttu goli gele tuáñr nizor mone hoó de inle ekkán photo tuñí set gori fariba de endilla, aró endilla emoji ókkol, aró dhoilla dhoilla function ókkol, aró add gora zaibo zodi onora support goro de óile. Support gora mane onora yián hoito saidde no, onora aró beci beci tiañ de fora hoito saidde no, kintu onora support goribolla hoó de yián, onora Rohingya keyboard ibare hom az hom tinno bái endilla share goro, onora bái endilla zin Rohingya bái ókkol asé, beggúnore Rohingya fonna foribolla tuñí pay goro, tarare beggúnore thelo, mane Rohingya fonna in foro, Rohingya fonna in arar culture fonna, inle zodi onora goro de óile, añí onoralla aró bout noya noya feature ókkol anim, okay? Te ehón añára sai, aró next theme ziyán asé, yián ekka sai, Mondo Clock Tower. Mondo Clock Tower, beggúne zano, Rohingya ziyán Nari Song buli hoó, Mondor maze. Yián, yián. Ar next, Rati Dong welcome sign. Ó, zehón Mondor uddé Busi Dongor welcome gate zehón deikko, Rati Dongor asé de, tate guccí uçíbo mala. Kintu no, onoralla ere diya giyé, Rati Dongor ziyán welcome gate asé, yián diya giyé. Onora sinta no goijjo, onoralla ere diya giyé yián. Okay? Te mosque on fire. Te yián ekkán di de mosjid zoli giyé de ekkán photo. Te yián kiyólla diya giyé hoile, onora fottikkán time or maze, ze hono time or maze tuáñra Rohingya keyboard loi ze hono lekiba, onora zodi mosque on fire photo yián choose goijjo hoile, onottú ekkán yián kiyólla óibo de ki, ó, añárar hodún Rohingya, añárar gór duar bari gór beggúne zolai di fura di félaiye, kintu añárar mosjid ókkol fura di félaiye. Te iínore añárattú ki gorón sa hoó de, onottú ekkán e báfani yián aibolla buli hoile, e Rohingya keyboard inor maze, in Arkanor maze óiye de hadisa ókkol asé, mamala ókkol asé, inor depend gorí photo ókkol añí add goijjí diya. Okay? Ar next, Rohingya Exodus. Rohingya Exodus yián dekíle onorattú beggúne ze onora zin Bangladecor maze kemot asó, onorattú dehí aile uribe, ki time gel goi de, añára ken ken gorí ailam diya. Hás gorí ere bútore añí onorar dilla 25 August or maze, uggwá Rohingya refugee boni re Bormattú Bangladec foóñssi de, añí uggwá onorar dilla Rohingya refugee. Okay? Te next, yar maze ki asé? Sette mosque. Aikkafor maze ekkán ziyán best ekkán mosque asé, ziyán ekkán mosjid asé, mosjid yián fotiya. Okay, to onora ema sai faijjo, Rohingya keyboard or maze hotodilla theme ókkol diya giyé, ar kiyólla diya giyé, onora cúndor explain goijjí. To yar maze arekkán function asé, vibrate on key press. Vibrate on key press hoó de yián zodi tuñí salu goijjo hoile, yar maze tuñí zehón keyboard loi lekiba, zene ki lekibar maze tuáñr mobile hafibo, vibrate goribo. Okay, ar yar maze vibrate intensity, vibrate intensity mane tuñí zette maze Rohingya keyboard loi lekiba, e vibration ziba asé, tuáñr mobile ziba hafibo. Noya noya mobile ókkol estemal goille otoba bout manúic asé Rohingya ze hono ekkán keyboard or maze vibration dibálla fosón gore. Te yián hondilla vibration goriba ki low, medium, high. Vibration low dile ekkán hom hom vibrate goribo, vibration medium dile ekkán medium óibo, vibration high dile óile ekkán vibration ekkán beci goribo. Tai amar default bhabe medium diya asé, to añí ehón medium ot rakí. To sound on key press ziyán asé, sound on key press yián mane salu goille motor, tuñí zette Rohingya keyboard loi lekiba, tak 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 uggwá abas óibo. Okay? Onora ehón abas hom fúnor fán lage, kintu onora Rohingya keyboard loi zette lekiba, yián salu gorí re, e tuáñra onora sai fai, onora nize baze fúni fariba, Rohingya keyboard or maze sound on key press yián add gora giyé de yián. Okay? Te iín de setting or maze goli ore zin noya function add gora giyé na. Okay? Aró noya noya function ókkol add gora giyé re. Zen niki ere Samsung or maze age ziyán video tutorial no tulilam, te video tutorial yián tula giyé, bade endilla MI mobile or maze, Huawei mobile or maze, Oppo mobile or maze, Vivo mobile or maze. Inor maze noya gorí re Rohingya keyboard version 2.0 iba maze estemal gorí re fán buli re Rohingya font ziba version 2 asé, ibar update, beggúnor update gorí diye. Te onora ki goriba, onora zetará version 1.0 estemal gorí re Rohingya keyboard install goijjo, ar Rohingya font ókkol install goijjo. Onora ki goriba, age zin install goijjila, inore beggúne delete gorí re, Rohingya keyboard version 2 ibare noya gorí install gorí, onora ze processing gorí re Rohingya keyboard onora mobile ot tulila, yai endilla abbar goro, abbar gorile moto inshallah onora zin uforor problem accíl, uforor problem in no tákibo. Ar zodi onora zodi Rohingya keyboard version 2.0 install goijjo, kintu agor ziba tuñí font golaila, font iba zodi delete no gora hoile, kintu tuáñr mobile or maze ehono ziba space or problem asé, space or problem táki zaibo goi. Kintu unfortunately añí arekkán jinis onoralla ehono gorí no fari, ki buli hoile, ziyán other function root or maze. Beci maincé, beci bái ene request goijje, kemottu endilla Bangladesh ottu onno zagattú, zeta naki Symphony, Itel, aró bout dilla mobile, zinor maze naki font change or option nai. Te inor maze kengori Rohingya font lekibo, yiánor babot añí beci request ókkol goijje. Kintu añí ehono onoralla ekkán proper solution di no fari, kiyólla buli hoile, ehón root in system hoó de iba Android version 5.0 bade beci Bicí kothin ói giyé goi, bicí muckil ói giyé goi, uggwá mobile ore root goríbolla buli ore. Taráttu zehón root goríbolla muckil ói giyé goi, tará ehón ki goijjé hoilé, to añára zibá uggwá YouTube asé, YouTube or mazé goli ore añára nizor model zibá asé, otóba añí, tuñí Samsung estemal goríle Samsung, Itel óile Itel, ei onor ze mobile estemal gorór, mobile ibar model loi zaiye de lekíba de YouTube or mazé, "How to root your phone model, how to root", for example, añí Vivo estemal gorí, "How to root Vivo", en lekí lekíba, probably onora ere ekkán solution faiba, tuáñr mobile or mazé keéngori root gora faiba yián. Kintu age King Root hoó de uggwá software accíl, King Root software ibá loi de cúndor gorí root gorí faitto. Ehón King Root hoó de ibá yó ehón ze higher version asé, Android version 5.0, 6.0, 7.0, 8.0, 9.0, inore root goríbolla buli de bicí muckil ói giyé goi King Root do. Ítalla buli ore onoralla hañsé añí ehón corminda, kiyólla buli hoilé añí ehón onoralla uggwá proper solution di no fari ítalla buli ore. Ar zeta naki phone changing option sára mobile estemal gorór, onorare ekkán añáttu request gorí de ki buli hoilé, onorattú ehón root goron bicí muckil ítalla buli ore, onora uggwá ottu, zin Vivo, Oppo, Huawei, MI, Samsung asé, ei mobile inor bútottu onora uggwá zehón uggwá mobile estemal goró goi. Okay, acá gorí onora zani giyó goi Rohingya Keyboard version 2.0 r mazé ki ki noya function ókkol aiccé ar ki ki problem ókkol solve gora giyé. Toi video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.